Mister Seven, né? Exatamente. Bo é di Santa Cruz? Nasidu, kriadu. Kriadu N ka ta fla pamodi dja N manti la di 6 anu, di un anu di idadi ti 6 anu. Dipôs N sai logu pa ilha. Di sigunda ti sexta sen ko bai Oji fin di simana N ten ki sai. Ora viva pessoal, ora viva, nhos ser ben-vindo na nha canal, nha nomi é Anilton Levy e hoje N tene li un convidado especial, Mister Seven. Boa tarde, nha mano. Boa tarde, tudo cool? Tranquilo, tranquilo. Agora, fla pessoal lá na casa quem que é Mister Seven. Bom, Mister Seven é kel pessoas ki, kel alguém ki nhos ta odja li sin li djuntu ku nho, ku nha mano li. Nton é kel pessoa humilde e ki, ki kre sta dentro di kuzas di múzika e garanti faze nhas fãs gosta di kel ki N ta faze. Abo sta na múzika desdi 2006, sertu? Exatamente, 2006, sim. Múzika sertamenti bo txa na Santa Cruz. Santa Cruz tanbe é un tera di kultura, la nu ten grandis riferensia. Na mumentu ki bu inisia, kenha ki foi bu inspirason en termu a nível muzikal pa bu inisia na múzika? Bom, praticamenti N ka ta flaba, N ka ta fla ten un, tinha un artista si ki mi era fokadu nel, ma sempri ki tenta inpura na na múzika N ten un nha manu ki é Danilson, Danilson, nton el entra na kel área di múzika nha frenti, na kes konkursu, nton na alguns konvivênsia ku el, nu kumesa ta panha alguns ensaiu djuntu ku el. Dipôs el fla-m, Pamodi ki N ka ta tenta inskreve na algun konkursu pa N partisipa? Dipôs N fla, Bon, N ka sabe si N ta konsigi. Dipôs el fika ta motiva-m, motiva-m, ti ki txiga kel momentu N fla, Oji N sta bai skrebe sin. I dipôs, apartir di la, mi N kumesa na na múzika. Pratikamenti N kumesa ta inspira mésmu na ku múzika tradisional, tipu kel ómi ki é própi li di Vila Tarafal. Blick Txutx Yeah. e tanbe Ildo Lobo. Es praticamente ki foi mas nha nha inspirason la bu sabe. E na kel altura ku ta partisipaba na kes konkursu na Santa Cruz, tinha la un kolega ki oji é distaki a nível nasional e internasional. Nu sa ta fala di Hélida Almeida. Yeah, exatamente. Ma praticamente Hélida kuandu ki nu inkontra na múzika, na konkursu di voz, Dja N tinha badu várias vezes pa konkursu di voz, Yeah. não sei. Praticamente, se calhar foi na 2011 ou 2000 e, fim de 2011 ki nu enkontra na konkursu di voz mi ku Hélida Almeida. I mo ki bu ta odja si perkursu sendu nhos partilha praticamente mesmu palku na altura i odja nun projeson a nível internasional, kal Kuzê ki bu ta xinti sendu di bu téra? N ta xinti, N ta xinti filís, N ta xinti filís i N ta, N ta xinti oradu própi di, di tinha, di ten kes oportunidadi ki nu staba djuntu ku alguns konvivénsia en termu di múzika. Gosi N sta odja-l na, na kel patamar la, N sta, N sta txeu, txeu kontenti, txeu kontenti. El própi sta aprizenta-nu múzika mutu más alén i kel-la é un kuza, é un kuza inkrível i spesial pa pesoas. Mister Seven é un nomi ki bu adota artístiku, mas antis bu tinha otu nomi, nau? Yeah, exatamente. Pamodi pratikamenti kantu N kumesa na konkursu di vós, es ta txomaba mi Zé di Terra Branka. Zé di Terra Zé di Terra Branka, dipôs di la N ben kumesa, mi ku nha manu, kel nha manu ki no fala, Danilson, nu kumesa ta uni vós, bu sa odja? Nu ta uni vós. Dipôs nu kria un dupla ki nu da-l nomi di DZ, DZ. Nton nu ta avaliaba más na múzika tradisional. Nu ta arma fujiba tanbe alguns momentu di rotina ku alguns batida o kizomba, kes múzika la, bu sabe. Ya, falandu em muda di tradisional pa múzika más mudernu, resentimenti bu lansa un videoclipe ki sa ta sirkula i sa ta surji alguns pulémika na bazi di kel di múzika, di tema, videoclipe, pamodi isu? Bom, kel-la ten ki ta ten, kel-la ten ki ta ten, mas nha objetivu é klaru e N faze-l ku objetivu na na faze pesoas alegra ô mostra alguns kuza mesmu dentu di di nos kultura, pode pratikamenti dja N ten serka di 5 ô 6 anu ta trabadja na área di hotelaria na komu animador y muntu bes N ta inkontra klientis ta ta fala ku mi oras ke fala ku mi es ta fla es ta fla-m di kabuverdianus bu sai ma ten bon korpu nice body. Nton, i sénpri kel-la ta kontise. Nton, gósi na kel momentu li, N ben kaba pa faze kel kel múzika la, Rabida Bunbun. Rabida Bunbun talvês txeu algen ta pode kritika, pode kritika, mas N ta atxa ma é un kuza normal, é un múzika normal. Bunbun i en termu di videoclipe tanbe es pode kritika, mas kel-la é un kuza ki nu ten ki ki ta seta na na mundu di di múzika, ten ki ta kontise kel-la. Mas nha objetivu é di di mostra mesmu kel ki nu ten na nos tera di presiozu, bu sta ntende? Nha objetivu é kel-la. Kuma ki bu ta lida ku kritikas ki nu ta odja na komentariu sima pesoas aves tras di un ekran e ka ten medu e ta komenta non porti kuasi sima franses ta fla e alves ta ofendi pesoas kal ki é bu konportamentu sobri isu? Pur akazu na kela eu kandu N ta fazi kel musika N pensa tudu na na kes kazu undi ki N podi ben resebeba kritika I N ta ben undi ki N pode ben resebeba aplausus tanbe, bu sta odja? Nton, kel-la é un kuza ki ka sta ka ta mutu atinji-m, mas sénpri ki N odja kel algu negativu, si algen kritika ô kualker kuza, é klaru, gósi é ku kel-la, mas dia a dia N ta tenta faze-l pa ser más midjór, pa N kai na agradu di tudu algen. Mésmu ki N ka ta pode agrada tudu algen, mas nha obijetivu é di tenta agrada tudu Tudu algen ki ta obi nha múzika i ki ta sigi nha karera, bu sabe. I bu traze-nu un ritmu mexidu, dansanti. Bu perkursu di li pa frenti ta ben traze-nu ainda más kes jéneru muzikal ô bu krê tanbê traze-nu kel ki é tradisional kauverdianu? Ya, manu, mi kel-la, pur akazu gósi N sta foka un poku más na kel, na kel rotina la, na kel ritmu la, mas si kalhar I nha komu ta fladu tradison ka pode larga, tradison ka pode larga, nton si kalhar di li más más pa la é klaru si N ta ben tenta i mixa i múzika jénerus nton pa tenta ser un koza diferenti pode tanbe tradison é un kuza ki N ta xinti dentu di nha alma mesmu nton pur isu N ka pode dexa-l tanbe pa tras asin bu sabe. Mister Seven, es nomi pamodi? Bon, Mister Seven É si, e kontise pratikamenti na kes mumentu 4 anu atras i undi ki N sta N ta trabadjaba la na na otel Rio Toreg na Boa Vista nton N tinha senpri kel uns kontaji senpri ki N ta fazeba i oras ki era pa kontaba ti 8 mas senpri N ta bai N ta mei kel breki na 7 na 7. Nton, N ta gostaba di kontaba kel nunbru seven, seven, seven. Nton, tinha un sinhora la ki tudu dia ta ba odjaba nha prugrama ki N ta fazeba, so pamodi kel un seven ki N ta kontaba, bu sabe? Dipôs, na dia interior, antis di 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 dexa otel, e e txoma-m kel nomi la, bu sabe? E txoma-m kel nomi la, dipôs N fika ku kel nomi la na na menti. I kel i seven era un kuza ki senpri N ta N ta imitaba, bu sabe? I para alén di kila, seven é é tipu nha númeru di sorti, bu sabe? I tanbe N ben odja kila dipôs, pode normalmenti N ten seis irman, N ten seis irman, N ka ten nun irmon i más o ménus ki N ta fla di mai ku pai, so irmon di kriason. Nton na meiu di kes seis irman mi mi ki é matxu, últimu, bu sabe? Nton é pur isu ki N ben kaba ta adapta seven i más o ménus N ta fla seven é un nómi ki gosi N pode konxedu ku el Nomi internasional i nasional, bu sabe. É pur isu ki N adapta Mister Seven. Nton bu ideia na múzika, bu ka kre fika so na Kabu Verdi, bu kre amplia-l tanbe pa otu ladu, nau? Klaru, manu, kel-la é é objetivu di klaru di tudu artistas i mi N ta kridita ma N ta faze, ma mi é kapaz di aprizenta nha téra déntu i fóra. Kel-la é un objetivu i un sonhu di tudu artista i di serteza i pasu a pasu nu ta txiga la, ou seja, kel-la é sértu. I antis kes komentárius puzitivu i elojius ki pesoas sa ta da-u di bu resenti trabadju, bu krê distaka algun li en partikular? Ô mo ku ta xinti óras ku ta resebe elojiu di pesoas? Pratikamenti kes elojiu N ta tudu N ta toma-l é un priviléjiu i ma más bunitu é óras ki ki N ta sta na rua, N ta sta na rua kes kriansas más ô ménus ki ki dja sisti kel kel vídiu ô alguns N ka sabe si bu odja na na kel vídiu ten partisipason di várius kriansas la i alguns óras ki ki N ta pasa na rua. ta txiga ta ta dansa ku mi, ta ei ta ta batin ta fla ei ei i rabida bumbum rabida bumbum bu sabe? Nton logu e ta mostran kes dansa pamodi na múzika N ka ba mostra so kiston di kel letra di múzika o koru, mas N kria mostraba mesmu kel koreografia ki nu ki nu kria i pa pa faze pa faze-s xinti pamodi nos tudu i nu ten direitu bu sabe? Nton ora ki kriansa ta da-u kel motivason la kel-la ki é más bunitu bu sabe? Kel-la ki é más bunitu. Izatu. I bo undi ku ta inspira pa bu faze bus temas i pa bu traze bus múzika? Na undi ki bu ta inspira? Na kuzê? Bon, pratikamenti mi nha inspirason i e ta ta kria óras ki N sta na meiu di di nhas rotinas, na trabadju i na meiu di kolégas i sénpri N ta N ta tra un momentu i pa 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 N tenta skrebe nha létra, mas Nen sénpri, pamodi alvês mésmu na nha sonhu, mésmu óras ki N deta, N ta deta noti, N ta sunha, bu sabe? N ta sunha ku múzika, alvês N ta tenta i óras ki N korda N ta krê lenbra kel múzika, bu sabe? N ta krê lenbra kel múzika, má alvês N ta fika sô ku kel koru i kel múzika ta parse-m é múzika ki kantadu, alvês N ta sunha ku algen ki ia kanta kel múzika, mas dipôs realmenti óras ki N ben korda, ki N ben kai na kel realidadi, N ta fla, nau, múzika li N ka obi-l, bu sta ntende? Nton, lógu N ta alvês N ta ben tenta Skrebe pa N panha kel melodia, bu sabe? Dipôs, dipôs di la, óra ki ki N kumesa skrebe, alvês melodia mésmu ta perde, ta perde, má dipôs N ta torna, N ta torna fika kalmu pa N tenta entra na mésmu rotina di nha sonhu, dipôs N ta kumesa ta ta inspira otra bês i ben kria más kuza dipôs ki N sta kordadu, é klaru. Exato, kon kel-la é kuzas ki ta kontise ku txeu artistas, txeu pesoas ki ta kria, ten kuza kel tiki na momentu, kel kuza ta ben na momentu, Yeah. é kel momentu ki pode rejista, po sinon alvês. Exatamente, e mora, por acaso é ka na, é ka na caso di di Rabida Bumbum. Bom pessoal, se nhos inda ka ten konhisimentu des múzika, dja sta disponível na YouTube, fala referência di bu di bus kanais pa bu pode ba sigi. Exatamente, kel Rabida Bumbum nhos pode atxa-l na kanal di MC Prego Prego, e sta la Mister Seven feat Vibrados, e tanbe nhos pode atxa na nha kanal Mister Seven Artista Ofisial. Nhos pode bai la nhos ta atxa kel kel vídeo la Mister Seven. E falando gosi di bus próximos projetu ki bu tene na múzika. Bom, nha próximo projetu é si calhar N ta ben kontinua ku kel grupu li Os Vibrados e pa nu faze más uns dos trabadju djuntu e dipôs di la pa nu odja ti undi nu pode bai, mas objetivu é grandi, objetivu é grandi, N ta spera ma klaru N ka sta ben dexa pa fika so na kela e serteza nha fãs sta tudu ta spera pamodi dja ten monti tenpu ki N sta paradu propi na múzika pamodi asuntu prufisional e alguns asuntu pesoal, nton arma afasta un poku di múzika. Ma gosi dja N torna ritorna y nhas públiku serteza tene sodadi di mi, sima dentu di Santiagu la N sabe ma sta txeu algen ki tene sodadi di mi, vontadi di obi nha vós, mesmu na konkursu di vós ô na na mesmu na nhas múzikas, pa es obi nhas múzikas, pa es obi nha vós y kel-la é txeu inpurtanti pa mi. Fla-nu, modi ki bu ta avalia múzika na Kabu Verdi? Bom, praticamenti N ka pode fla-u asin un kuza pamodi antis, antis di serteza nu staba na un un patamar i mas un poku mas baxu na árias di múzika, tipu múzika ki ki sa ki nu sta faze gosi, ki sta ki sta kóre na obidu di povus gosi i ritmu é diferenti. E antis e sempre ta buskada mas e kes múzika tradisional, múzika di tera e mas gosi nos ritmu dja dja muda, bu sabe ritmu dja muda mas N sa atxa ma sta bai na na bon kaminhu e e kada un e ten si si objetivu ten si ideias e kuza ki N ten ki fla e ma nu sta na bon ritmu e múzika sta sta fixi pa mi na kel rotina li. E ki palkus ki bu ta spera atinji nos próximos tempu li? Bom, mi nha objetivu é di pisa dentu di Kabu Verdi e pisa uns palku fora di di Santiagu, N ka sabe, talvez pode ser Baía das Gatas, pode ser un festival na na Sal, Santa Maria, mas tanbe festival di Nhu Santa Amaro tanbe é txeu inpurtanti, mas pa mi i tudu palku é É ben-vindu pa mi. Tudu palku é ben-vindu pa mi. Yeah, Mister Seven, pessoal, li si nu tene Mister Seven, e fala a respeito di si ultimu lansamentu ki sta na YouTube, nu pode fla nhos, nhos ba sigi, si nhos kurti, nhos poi gostu, si nhos ka kurti na komentariu nhos fla pamodi, asi tanbe pa e pode evolui i traze nhos midjoris kualidadi pa prósimu, no? Exatamente. Falando em kualidadi, bu ta prima pa kualidadi na bus obra ou é kel ki sai, sai? Não, Bu ka ta claro, preokupa claro, ku isso? claro que N ten ki preokupa ku kualidadi, mas e tal, nem sempre, nem sempre N ta pode faze tudu kel ki N ta kre na na kel kualidadi, pamodi gosi li e N pode bai, N ta entra un stúdiu, es ta es pode fla é profissional é tudu, bu sabe, e N pode panha un algen pa kapituran vídiu e é klaru ki pa bu bende bu pexi bu ta bu ten ki da boka sabi, é profissional, ma alves nen senpri ka ta kel kualidadi ka ta ben kaiu na na gostu dipôs ki tudu ya sta prontu, perenkuantu bu ta sigi senas alves kuza ta so dentu di gostu, ma alves oras dja ki ta ben sta prontu pa pa sai, bu sabe tanbe bu ta alves opinion ta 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 tenta muda alguns kuza, bu sabe? Nton é kila, mas senpri N ta tenta faze pusível N traze más kualidadi nha na nhas trabadjus i kualidadi é un kuza rei di inpurtanti na na nha trabadju. N ta gosta kada bes ki N produzi pa N ben ku más kualidadi na vídeo ker na na múzika, vós i tudu enkuantu. Agora dexa mensaji li pa fãs, pesoas ki ta sigiu, ki sta la na kaza, ki tinha vontadi di odjau i di sabe más di bo. Bon, bon, N kre manda un mensaji la spesialmenti pa kel algen ki ta apoia-m txeu, tanbe la pa nhas nha nha família, sima nha mai, nha pai, nhas fidjus, dja N sabe la es la tudu ta es ta sisti-m kel momentu. I tanbe pa tudu fãs, pa tudu fãs, N sta N kre fla pa es pa es ka dexa di akridita na mi, kes ki ta apoia-m pa kontinua ta apoia-m ki dia a dia N ta N ta ben faze pusível pa ser kada vez más midjór na nhas trabadjus i tenta agrada-s kada vez más. I pa pa kes ki ta alvês ta kistiona, kistiona, alvês é é inpurtanti, nton N ta ben tenta faze midjór ki di prósimu nhos ta ben gosta más ainda di di nhas trabadju. Kel krítika ki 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 nhos faze di piór, di serteza pa nu torna-l midjór, ou seja. Exato pessoal, kel-li é grande fala, obrigado Seven. Bom. N ta dizejau tudu di bon, N ka sei kuzê ki bu kre fla li ki nu ka perguntau. Por akazu kes pergunta ki bu faze-m sta tudu na na nha sal, sta tudu na nha sal, mas N kre agradese-u abo pesoalmenti pa pa kel oportunidadi li i di serteza nas prósimus trabadjus i N sta ben atxa un kuza más perfeitu inda i pa pa nhu ka para pamodi nhu nhu sta djuda txeu artistas sendu kes ki sta ben di baxu ô kes ki sta ben di riba ma é txeu inpurtanti inda óras ki bu pega na na kes ki sta ki sta kumesa bu sta ntende ki sta kumesa kel-la é rei di inpurtanti pamodi i i é kel-la ki ki ta da-nu más inspirason ou seja kel-la ki más inspirason di pikenus artistas ô kualker kuza pa pa nho nha manu mutu mutu obrigadu pa sta li ku nho i dentu di baía di nho li sabi pa fronta tanbe ou seja. Ya pessoal, esse nu tive Mister Seven, sima N fla nhos ta fika rekadu dipôs di entrevista, nhos ba sigi-l i ba odja si trabadjus tanbe ki sta na YouTube, ok? Nhos konpanha, ta dizejau teneu li más vezes pa fala di bu trabadju, ta dizejau susesu na bu perkursu ki tudu ta da sertu na bu vida, ok? Exatamente mano, thanks mais um bes pa sta li ku nho. Ya, one love.